จะเป็นสบุกมาบองปอนอันนี้ไลฟ์เล่ยๆบองปอนก็ยมอาหารไงตรองยังนึกเคยเนาะถ้ายังนึกยำไอ้เพราะถ้าหกรองงานรองงานแต่ทุนมายางวินเตี้ยยมอัดหกใส่โกโดยเฉพาะไอ้แต่ทุนอาหารประเภทเซ็งบางทีสำหรับจะเติมยำอาหาร7-Eleven 7-Eleven ตรงท้ายก็คือมินิมาร์ทบองปอนดำไลอดข้อตีตามห่างเฮ้ยอายแต่ข้อมากะตีกะบางคนแต่สำหรับงานนี้ยังกรันแต่เลืออุตหะบางคนเคยถ่ายเอ๊ะถ้าได้ยมมาจังใหญ่ยมโจลตัวขนมมินิมาร์ทแต่ยมเลิกเคยยมจังมาใจเด็กบางคนบางคนหนาแต่ยังติงเพศเจียมว่าบางคนยมจังบางคนกลมชื่อโฆษณาได้เกณฑ์ใหญ่เลยกระเจาะตัวมันท่าไปที่มันท่าแล้วแต่พอไรก็ได้โดยเฉพาะตึกวิตามินโดยเฉพาะต้ใบตองต้ใบตองอ่ะบ้องๆคุณสมบัติวิชราญเหมือนเดิมก็ปន្តែយើងគួរញ៉ាំតែក្តៅបងប្អូនឬញ៉ាំតែមិនដាក់ស្ករបើសិនជាតែណាដាក់ស្ករបងប្អូន 100% គឺអត់មានគុណភាពហើយអត់មានប្រយោជន៍ព្រោះថាម្ចាស់ដើមដែលគេញ៉ាំតែបងប្អូនដូចជាចិនក៏ដោយដូចជាខាងជប៉ុនក៏ដោយដូចជាខាងកូរ៉េក៏ដោយគេញ៉ាំតែអ៊ុនអ៊ុនបងប្អូនឬតែក្តៅក្តៅព្រោះអាកាសធាតុស្រុកគេហ្នឹងក្តៅតែដោយសារតែសង្គមវាមានការផ្លាស់ប្ដូរដូច្នេះហើយបានជាមានបច្ចេកទេសគេហៅតតិកាំងទីផ្សារបងប្អូនយកឆុងតែដាក់ដបហើយលក់នៅតាមមីនីម៉ាតឬតាមទីផ្សារតែខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាវាមានតែស្គាល់បងប្អូននឹងអត់ថាទឹកតែមួយដបស្មើនឹងស្ករ8ស្ពាយបងប្អូនណាតែដែលលក់តាមទីផ្សារទូទៅនេះគឺមានស្ករដល់ទៅ8ស្ពាយ8ស្ពាយមិនតិចទេណាបងប្អូនរាងកាយមនុស្សយើងអាចទទួលយកស្ករបានត្រឹមមួយថ្ងៃតែ2ស្ពាយទេ2ស្ពាយចាត់ទុកថាច្រើនហើយហើយគ្រប់គ្រាន់តែកាលបើសិនជាយើងទទួលទានពួកទឹកស្ករអស់ហ្នឹងនេះទី1គឺឆ្ងាញ់ព្រោះថាស្ករគឺផ្អែមផ្អែមជាគ្រឿងញៀនប្រភេទម្យ៉ាងគេថាជាគ្រឿងញៀនស្របច្បាប់ប៉ុន្តែសម្រាប់មនុស្សអស់រាប់សិបលានមិនមែនស្បរាប់សិបលានទេបងប្អូនរាប់រយលានទូទាំងពិភពលោកព្រោះអីមនុស្សយើងកើតឬឈឺនេះដោយសារអីដោយសារយើងធាត់បងប្អូនដោយសារតែបើយើងធាត់ពុកយើងមានបញ្ហារឿងពួកខ្លាញ់រុំថ្លើមយើងមានបញ្ហារឿងទឹកនោមផ្អែមមានបញ្ហារឿងធាត់ធាត់នេះនាំមកនៅជំងឺឬហានិភ័យផ្សេងផ្សេងច្រើនមែនទេខ្ញុំសុខសบายចាស់ខ្ញុំសុខសบายដូច្នោះហើយនេះប្រទេសដែលមានការយល់ដឹងមានកម្រិតតែងតែជឿឃោសនាប្រទេសថៃពីដើមក៏ជឿបងប្អូននាំគ្នាគិតថាតែញ៉ាំតែល្អទៅនាំគ្នាមកទិញញ៉ាំហើយតែបងប្អូនអាតែដបដាក់ស្ករនេះគេគ្រាន់តែដាក់ក្លិនឲ្យវាក្អូបបងប្អូនតែគុណសម្បត្តិវាមែនទេអត់មានវាមានតែស្ករបងប្អូនវាមានតែស្ករហើយសំខាន់តម្លៃមិនថោកទេណានៅស្រុកថៃមកដប25បាត25បាតហ្នឹងបងប្អូនវាស្មើនឹងទឹកស្ករធម្មតាហ្នឹងឯងផ្ទុយទៅវិញបើយើងញ៉ាំទៀតទឹកតៅហ៊ូទឹកតៅហ៊ូអានេះទឹកតៅហ៊ូបងប្អូនខ្ញុំប្រាប់ម៉ាក់ណាបងប្អូនណាអានេះតៅហ៊ូឲ្យមានប្រពុះតៅហ៊ូមកដបនេះតែ20បាតឯណាបងប្អូនមកដប20បាតតាមធម្មតាខ្ញុំញ៉ាំដបតូច13បាតដបកដាល18បាតតែដបនេះ20បាតខុសគ្នាត្រង់ណាខុសគ្នាត្រង់មានប្រពុះតៅហ៊ូហើយអានេះគេហៅតៅហ៊ូអ orgainic បងប្អូនណាតៅហ៊ូអ orgainic ហើយគេអាចដាក់ស្ករបងប្អូនគឺដាក់បានតែដាក់ល្ហែមកម្រិតជាតិស្ករនៅតិចជាងទឹកតែដបបងប្អូនមិនមែនខ្ញុំវាយលុកទីផ្សារបងប្អូនតែខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនជ្រើសបរិភោគដោយបញ្ញាអាទឹកវីតាមីនអីទឹកក្តៅទឹកវីតាមីននេះបោកបងប្អូនខ្ញុំហ៊ាននិយាយថាបោកដោយសារអីវាផ្ទុះព័ត៌មានថ្មីថ្មីនៅស្រុកថៃគឺគេយកផលិតផលដែរគេហៅភេសជ្ជៈវីតាមីននេះយកទៅតេស្តមើលអត់មានវីតាមីនបងប្អូនអត់ឃើញវីតាមីននោះបានន័យថាគឺដូចខ្ញុំនិយាយគឺបន្លែអอร์แกนิกនិយាយផ្លាក៏អอร์แกนิกបងប្អូនតែកត្តាពិតវាមិនអอร์แกนิกគឺអอร์แกนิกដែរប៉ុន្តែតិចវាគ្រាន់តែជាតិគីមីវាតិចជាងតាមទីផ្សារប៉ុណ្្នឹងឯងតែសួរតែមានមានបងប្អូនយល់ហ៎បងប្អូនដូច្នោះហើយនេះពេលបងប្អូនជ្រើសទទួលទានអីក៏ដោយពិចារណាអ្នកខ្លះនេះផលិតផលនេះញ៉ាំឲ្យជួយបញ្ចុះជាតិស្ករអត់ដែលមានបងប្អូនគុំតែជឿគេណាបងប្អូនណាអត់មានផលិតផលណាជួយបញ្ចុះជាតិស្ករបានទេបងប្អូនអ្នកកាត់ទឹកនោមប៉ែមនេះគួរប្រើបញ្ញាបន្តិចបងប្អូន
vì thi ca và cho chết score bỏ dưỡng nó cứ chơi nhà mà hà công tơ nhà mà hà để biến carbohydrate rứa à hà mà sao rứa à hà mà sao đôi chị ba đôi chị bằng em đôi chị mà sao rứa bằng bồn đôi chị nó mà chọc cả đào đôi chị cả tiêu cả đào anh ấy cứ là hà carbohydrate bù hết bằng bồn bà sân chị bằng bồn trong nhà mà được nhóm nhẹ bà sân thì nhóm nhâm tờ rên mà đón nhóm nhâm mà đón mà play bằng bồn á nhâm mà đón mà clap đi clap ấy pro nhóm chìm nụ đèl cho chất rèn khắng à nhôm nhám mà đó chỉ ple mà đó đi chỉ pi cái lô rứt bay cái lô phần tai tai nhôm nhám nhôm miên vì này với bông bầu ngày nay dân nhám tràn dân tra hạt tràn tràn dân tra miên vì này dân tra cắt bạch thoi chậm nội nà cụ thoa thì nhôm nhám bay mà ngay pi pè bởi nhôm nhám tren nhôm nhám bay tại bằng ngay mà pè hãy tra hạt tràn khắng anh ấy cứ ba này thằng mẹ dân tra đô bông bầu dân tra đô hãy mẹ na cho nhám bằng em cho chất nhám bằng em cứ tới ta cắt bạch thoi mà sao với bông bầu nó hay nhám tất ta mà tràn tràn rất tập hợp thật tức vitamin nhưng trong ta thật tức vitamin á nơi sọc thay mà đọc đọc bẩm tờ bạc nhưng mà đã tên thật cái nhóm thuốc tên mà phụ mơ bằng tác lên việc ổ bằng tác bị cho ra ná bằng bầu nhóm tên supplement vitamin C mà nhắm á tuy nhiên ở mà rồi cổ áp mà rồi hạ sắp nâng tì rồi cổ áp phía chán cứ mà rồi cổ áp mà rồi cổ áp tên bằng mán chiếc bê rồi bạc á bằng bầu chiếc bê rồi bạc chiếc bê rồi bạc á bà xanh thì dương dụ bê rồi rước dụ buôn rồi chạy chiếc mà rồi cổ áp nha bà này thật việc thao cái nó bằng bầu hơi bớt xanh thì dương nhằm cài bài phim phim rồi nhằm tần ái bài của bạn côn là phải dõi ghi lo cho chiên nhằm tức vitamin đè đầm lấy đọc phần phần bạn hãy mình phải dõi bằng bầu tôi từ bên nhằm tức thoa mà đa lo bằng phần bầu tức thoa mà đa lo bằng phần bố tức thoa mà đa chìm sẽ tức ổn ổn nhằm hơi nữa bọt chương sưu khuôn cứ việc đau mệt mà bởi vì là cái đau ai mình chưa chịu được đau tận tay tức đau nhầm lo nó bằng bổ được nhầm nè thôi cá được lại thôi cá nhưng mình tu được đau để chúng nó bây giờ nhầm được đau dương miền là rom thà sưu khuôn tu mà xin là chịu chịu khắng à là bây giờ nhầm được đau dương nhiên được đau rồi tức được chịu nhầm tới việc sưu khuôn anh ấy nhầm còn là này nó bằng bổ nè được đau nhầm lo cha cha nè bà xin chưa mình chưa về để nhầm giấy sưu cha cha của bạn hơi sầm rập vitamin C sầm rập sợi men tây bù nhám bàn cọp bàn tay nhôm trong ao phơi thạc cầm rất để ao nhám đấy đôi chỉ phải 87 mg mà bằng bổn cầm rất 87 mg cứ cầm rất tinh mình tên đôi chân hai viên bỏ bạc non cà sông rứa non cà vò giờ ó cua nhám bộ phải chờ lọ chi đôi chỉ tập bay đôi chỉ mà no rứa đôi chỉ phải pom rứa đôi chỉ strawberry cơ là thà trong bảy giờ score phong nha chắc bữa nay cao từ nẹt men tây bù nè phải chôm năng cao cao chấm ngư tự ngon bài nghỉ ok xem ra palatapol pcc á bông bồn tây dương thật ấy cả đời đội nhóm nơi nơi 7-11 này vitamin pcc chả ra nè tức vitamin của chả ra tức tức rai ấy cả chả ra và tức đó cái tức thòm chi tức thòm đá nó bông bồn tức sọt hai pcc nè rồi viên tức tai bông bồn tức tai đã score để kê lụa mà đọt mà pay pram bá đó bông bồn hay nâng tức đọt cố á bông bồn đừng ngọt tức tái thay dương tự đọc cầu vì chỉ riêng chậm lại nó bằng bồn á phần tái mà nó phía cho nó tình nhằm tự tài bắt nhằm tự đọc cầu tại nhóm bạn nhằm tự đọc cầu ấy nó rồi nhóm ở nhóm bạn nhằm sạch cô nhóm có rộp bởi mai con sẽ im được chứ nhóm bạn nhằm sạch cô và bây nhóm bạn nhằm sạch cô nhóm gọi tự đọc cầu ở nên thoát bác bó lấy cứ nhóm bạn nhằm sạch nhóm có mình cho nhằm tự tại nhóm nhằm tự sở đại anh nhóm con tài chạy rầm lệ bằng bồn phía cho nó lên lên tức đọc cô thao cái chương tức tài tần tài mà nó phía chán nhằm tức tài à tí môi tí pi sau bây tức đọc cô chú cái đời đầm lấy thao cái chương tức tài đã sò tần tài nông nên tình nhằm tức tài đã sò và tốt nó xa ra bằng bồn á mà đó bí ạ đầm lấy buôn tạm rối bạc tự bọn bạc tài nhóm xa bằng thật xa ở chân ngành bằng bồn tần tài rồi viên sàn tự đọc cô mà nó phía chán nó có tự nhằm sàn ở nhằm tự đọc cô ở đây có vị trí rừng chậm lại bị tiết đại nhằm phía bằng bộ bị chà ra nà tại sàn vị trí dễ tới cứ thất có mình tạp bò là bằng bộ tại thất chỗ là lò cực giang lơ lũng nghĩa vậy được chỗ có tay mà lò vì tôi mình tôi là dạng phía bằng bộ đôi chí dương tự xin thất mất phía mà đo mà cá ok sở bài tình ta bây giờ thất chí ả chinh nè anh ấy vị trí ca bằng phái thuần ai nha bằng bộ nha bằng phái khu ba bằng phái thơm bằng phái sốc cập hiệp hai có ọt lùi bằng bồn sra thay á về tam trong sra thay cho bây giờ bị dĩa có thay bằng bồn bị dĩa mà đọc miên ta sai sập lần từ thay dựng bài mà pê tiết bằng bồn
hay có tức bạc ca ha bằng bồn tức bạc ca rưu bàn này thà nhưng chẳng phát thà Alex ấy phê sẽ chạy đè chùm nuôi cầm lắng ha bằng bồn cứ rưng bơ cầm lắng ha miên cho ra mạng mình tên anh ấy nhắm khlăng dù chiên cực khuê bằng bồn bằng tay score với mà nằm bất mình tại việc đọc tôi nên bằng tay mà nằm score bằng bầy sạch bìa bà xin dịp bằng bồn nà cho chết nhắm á chỉ biết nhắm khơi chắc chắc xong bây giờ mà đai nhắm vào cho chết tinh à phê sẽ chạy bơ cầm lắng bộ nè dư tờ thoai lột anh ấy nhìn nghe bằng bồn hát bằng nhìn tai mùi tai mùi phê sẽ chạy bơ cầm lăng phí soda soda cứ ban này thả bộ Pepsi Coca nè vì miên caffeine bằng bồn miên caffeine được chứ mấy tên nhắm với chị rừng thỏa mà đá nà cứ vì thua dương nhìn nè nà có nhìn caffeine viết đôi nhẹ thật caffeine trong bằng bồn hơi sầm khăn nè bơ sân dương nhắm á phụ prong bà giá đá bằng bồn phụ thả chị score với smart bằng bầy sầm prìa hay sầm khăn phụ ả tức bơ gầm làng phụ nè vì miên thoa bạc bò tới lưu đầm rong nôm nhóm chụp nè chẳng ngư nhóm quạt ra tập đồ đầm rong nôm nền đĩa đôi xài đôi xa ta quạt thơ bà có bà chị bạc bó bông bầu là bê chân tới quạt thật bạc cả xong tốt nhóm mình bạc cả hay bông bầu tức bơ gầm làng thân nằm à phê sẽ chạy bơ gầm làng quạt thật mà ngay buôn đọt tam to mà đá cái khô sna bà bê thà ham thật mà ngay lơ tì đọt tè mà lúc thật đo tờ buôn đọt cụ thân á bông bầu vì chung ngành vì thua dương ọt mùi kênh có bàn tay vì tôi bầm phai dầm ròn nồm dường hay sầm khăn vì tôi bầm phai ở propon khuộc bàn rút thả tức tức thế sẽ chạm em ai bộ năng vitamin vitamin B bằng bồn phần tay vì chìm mềm vitamin B bồi sọt ở thom chiết bằng bồn theo vitamin B sập bạn mình mật có miếng B mũi B B bằng mũi B đập tỷ bằng bồn pet tinh ấy cái đòi xạ vô mà ăn thóng nó bằng bồn na mình tiền ăn tiền cầm đặt chiết score rứ ăn nè nè ăn nè ăn information lầm ắt tẹt tôn hoặc là tập hồi không sao chưa nè đặt tay bằng bồn cũng sao chưa nhận được tay khô sna hai tay sắp nhận được tay cứ công chưa từng xong xong bây giờ nhóm cả đó tới bị chà rà nó bằng bầu nát bị chà rà nát ra rít đôi tình nhà đó bọc luôn tôi thà nhóm cái nhà mà bằng bầu tê nhóm bà lón à chỉ nói nhóm rít nhóm tên nhà tự bơ cầm lắng nhưng mà nhầm tôi ấy cái khuê chú ở ba bằng bầu tôi dương an sắp hơi đau mau bây mừng buồn cao lưng bán tập bà lón được chứ nhóm chăm bạch tên nhà mà nâng bàn tay chú ở bằng bầu nhóm nhằm tập bầu nhuột ẩm trùm được chứ nói tê nhâm nhâm cầm rất tích tích bằng bồn ai tầm mặt đó pra pê pi ngay tự bầy ngay và cho bán có su thật nhâm bọt nhâm bằng bồn bởi vì miên rút chết ngắn nha bằng bồn và có là thật nhâm nhâm mặt đó tần tịch hay nhâm tự tàn chẳng chào rồi nhâm hay với thua dương fresh và ta mình cua nhâm chào nữa chá hay có chờ nhâm bằng bồn pi tốt nha pi tốt để xa tại nhâm thua ca ban trạng tích biến tên bằng bồn để xa tại dương sở mai riêng bằng bồn bây dương trong nhâm bà hất bằng bồn bà hất mà chạy cắt đọc bạt tại dân trong nhằm bà hát dân cực thẳng thì tôi cho bông bôn á mà bà hát bà mà chạy cả bì chạy cả nè vì ạch chạy thế được chứ nó nhằm rồi từ 7-11 tại tình tự đọc cổ ngã nó nhằm nhằm tự đọc cổ ngã nó thao có bông bôn mà đọc tại bà mà đọc bằng mũi đầm tờ bạc mà đọc thông bông bôn á thông chiêng à tự sử dạy như tiệt chạy được chứ nó tăng bì tôi mà bà dân chơi nhằm cái đó dân tị chạy ra nà môn bà giáo không kết tới riêng rú chít bằng bầu rú chít vị chia ai tận á vị bảo nhiều ngã bằng bầu na chúng tôi kết bị kêu quân phải giỏi bảo vệ sân ok sầm rạp ngay nhưng còn là chạy chạy nó bằng bầu na vị chia trick tịch clay professional art video live down ok sầm rạp ngay phần này nó bằng bầu na chờ từ tu tiên đòi tận nhà bằng bầu công chưa khô sna rồi bọc khô sna cướp giang mình men thà mình lo tận tái ban đây thà vía co miền chúng mình ạc rõ chẳng đầy dương ở đầm chúng mình khóa khát chẳng ok xâm rạp đi bàn này nó bông bông ná bói bói chá bàn này xin hát ngay trong bông bông thôn bệnh khu xong nhằm tại khu xong hay tại đọc cổ bàn hay bói bói chá bàn này bông bông có nhóm bằng hoa clip chá bông bông clip chạy tôn nâng thăm ên sệt thăm ên sệt nhờ nhóm trong bông bông sạp hay an thong nó bông bông nát đầm bây bây giờ bố sọc mai dương rư bông bông sọc mai dương khoa ca dụt đâng rương ca pra thăm đưa chân hai nhóm trong ai sạp đầm bây ở dồn hai bằng ca khuyến ái bố thăm đi cử bật một tí bông bông thăm khắc chị ba mũi bạc bò mùi hay sầm khăn thăm bà pra trâm trâm bạc bò đầm rong nôm bạc bò sọc kịp bông bông vì chứ ca bông phai khuyến ái mình tên bằng bồn tèm phơi trong năng phơi viền và này sẵn nữa chá xâm rạp ngay đi liên xâm hai bằng bồn mưa thai xa sau cái tiệm phong bye bye chá.